Сәгелдәкте қарап отырысып, қыздар, малайлар. Біз бүгін Камила һәм Айгиз менән Гафури районына экскурсияға килдек. Қарағыз менде дә ягыр. Әйдәгез олар менән яқынданрақ танышайық. Әйдә. Ялағы иң зур қош. Шәп йүгерә бул таныш. Тик оса гына белмей шул. Озын муен дыягыш. Таныш булыгыз дустар. Буна бул Кара Африка дыягышы. Улар бик шәп йүгерәләр әймәс. Эйе, Камила, бик дөрес әйтәһең. Уларның хатта тизлекләре сәгатенә 75 километрга ла етергә мөмкин икән. Асия апай, улар курка башын ергә тыгалармы? Юк, улар әлбәттә башын ергә фәлән яшермәйләр. Йорткыз килеп сыкса, улар катып калалар икән. Шуга ла йорткыз уларды берәйнендә куак дип уйлай һәм уларга тимейсе үтеп китә икән. Дуягышты гигант кош дигән дә хата булмас. Чөнки уның буе 1.5 метрдан алып 2 метр 70 сантиметрга саита. Авырлыгы хатта 130 килограммда була ала икән. Муены һәм аяктары бик озын уның. Әмиеһе грек сәтләүге тиклем бәләкәс кенә. Бул кыштар экваторга якын урынлашкан асык саванналарда һәм ярым сүлдәрдә яшәйләр. Дуягыштар бик шәп йөгерә. Уны дөньялагы бер чемпион да кылып китә алмай. Ә уларның йомырткалары табигатьтә сыраган иң зур йомыртка ханала. Бул йомыртканы бешерер өчен уны тәүдә бысқы яки сүкеш ярдәмендә ярырга кирәк. Чөнки уның кабыгы бик калын. Ә тагла дуягыш йомырткаһының тышынан рәссамдар төрле-төрле сувенирдар яһайлар. Буна карагыз дустар, буна бул тавык йомырткаһы. Тып торалы? Ә буна бул динозаврдыкы дип уйлап куя күрмәгез. Бул дуягыш йомырткаһы. Дуягыш йомырткаһы үзенең төзелеше белән тавык йомырткаһына оқшаған. Әгәр дә унан бер омлет бешерһәк, уны 10-15 кеше ашап туя ала. Бул ресторандарда бик кыйбатлы ризык дип ханала. Ә Африка илләрендә дуягыштың йомырткаһыннан бешерелгән азык ул милли ризыкка ханала икән. Японияла булды. Безнең экспедиция қалаға йоланды. Вулканның кратерына төштік. Шул вақыт вулкан атып ебірмен. Янедгіз тауыш. Тегінде бұнда таштар осы. Қайнар лаваға. Қатлас қос хәл. Өтей. Шунан? Шунан ней? Мен барығында құтқардым. О-о. Чива, ошимате, метеосе кере, колека, мальзай. Кем ол? Менің сәп бұл панда. Ниндей панда? Ниндей деп? Олар күн соғышта ешей. Неме керек оға? Неме керек деп? Хин біләңдір, мұғайын, хин бейтті ол яқтарда болғанын. Мен? Қазір барында асықлайбыз. Welcome, турист! Чива, ошимате, метеосе кере, колека, мальзай. Харала, ақтылып, мен сау алашқан ақыры. Йоқ, ол бит турист. Біздің ормандардың истелікті орындарын көрге тіп келген. Өдегізді өйгізді көк хис етігіз. Хәдір сізге экскурсия өткәрір біз.
Бына был беҙҙең аш бүлмәһе, бында беҙ ашайбыҙ. Тегендә беҙҙең фотолар, был беҙҙең люстра, иғтибар итегеҙ. Ул эше тәҙрәнән бик хозур күренеш. Ҡарале, ул беҙҙе аңлай тип уйлайһыңмы? Ҡуй әле! Телескоп, һуңғы модель, күк есемдәрен күҙәтеү өсөн. Һәм экскурсия беҙҙең һуңында ишек. Олык ине үсін, шулай ук сығы үсін. Танышуыбызға бик шатбыз, хау болығыз, хошығыз. Уға оқшаны шекелі. Ақталып, менің сау шулай алашқан. Йоқ, йоқ, оның ашағыға келі. Әнең ол олай болғасы ашамайын? Оларды күн сығышты юла ашылай. Сей церемонияға деген болар. Әбіз сәйді, бұл айғына церемония ғығына сәбіз. Әйе. Е, қайырлы юл. Ақ юл ғызге. Күн сығыш. Ақталып, мен еңе адашқан деп тұрам бет. Йоқ, ол бит турист. Сувенир алырға деп келген. Әнеме бөле кетерге екен оңға? Әлі ең телесобыны берейік мі? Йоқ, өнеме. Ол бит үрияңы. Сәғәт ұқшаны. Көнінчіба, ошыматы, ошыматы көріген. Балзай! Месете көреген замас, аригеток. Мағата масарадық. Месете көреген замас, аригеток. Мағата масарадық. Хошығыз. Хошығыз. Хау болығыз. Хау болығыз. Хошығыз. Әйтіп тұрам бейді, алашқан деп. Елмайып, хау болашабыз. Хошығыз. Хош болып тұр. Хошығыз. Хау болығыз. Хау болығыз. Хау болығыз. Хау болығыз. Турист бейді ол. Әмі алашқан турист. Хошығыз. Хош. Хау болығыз. Турист бейді ол. Хошығыз. Хау болығыз. Ана қарағыз әлі, бұл тұяғыштардың икегіне бармақтары бар. Әтубықтары арт қатыдан бөлі. Шуғала олардың ояқтары бейіп көсілі екен. Олар хатта тіпхәлер ташта ярырға мүмкін. Бұна ұшындай ояқтар болған үлікі динозавр дәуірінде динозаврдардың хатта. Көрәсіз ме? Дүйе үзі ғарәт тілінен тәржімә еткәндә матур дигәнде аңлата икән. Бына бұл матурқайдың исеме Ақтал. Дөйәләр, бұлар сүллектә ике шәһәр атна азыҡһыҙ һәм һыуһыҙ йәшәй алар. Күрәһеңме, уларҙың үркәстәре бар. Бына шунда улар май туплайҙар. Ошо май арҡаһында улар шулай оҙаҡ итеп азыҡһыҙ һәм һыуһыҙ йәшәй алар икән. Тырыш дөйә йөк ташый. Ашықмай ғына яйлап, үркәсі бұлғала, матур, бізден берейім мақтап. Ақтау, ақтау. Ой, кетті барды.
Дөйә эссе һәм ҡоро сүл климатына бик яҡшы яраҡлашҡан хайуан. Оҙон керпектәре уны ҡом бураннан, ә ҡалын тояҡтары аяҡтары бешеүҙән һаҡлай. Был хайуан һыуһыҙ бик оҙаҡ йәшәй ала, ә әскәндә инде һыуҙы 100 литр самаһы эсә икән. Сүллектә йәшәүсе халыҡтар өсөн дөйә изге хайуан һанала. Ул бик егәрле йөк ташыусы, һыу ятҡылығын әллә нисә саҡрым аша һидүсән. Ә тағы ла дөйәнең һөтө лә бик файҙалы. Айгиз, һеҙгә был хужалыҡта ҡунаҡта оҡшағандыр бит шулай? Эйе! Кескәй дуҫтарыбыҙ һеҙгә лә оҡшағандыр. Йәйге ялығып матур үтһен, ә беҙгә ҡайтырға ваҡыт. Һау булығыҙ! Хушығыҙ, ҡыҙҙар, малайҙар.